Tá mise chun maisín simplí ordatha a thógáil anseo. Ar bhla é dhéanamh liom, seo na rudaí a heastíonn. An cuairt clór ó rullaí cisteanna agus cuairta, clór cóir phleaistig, sip, spól agus sráing éadrom, cup an beag, tape, sisóir agus gona glú. Ar dús, clú de cuairt clór na rullaí cisteanna le cuairta data. Ceann amháin denta? Agus péir denta. Hís ag bun rulla amháin den gá gheara beag. Thart ar 2 cm óna chéile. Agus an sin den gá gheara beag eile ar an taobh eile. Díreach trasna ón géad chuid. Den an rud céine leis an dair rulla. An sin fill isteach na písaí a gheartú. Leag an 2 rulla ar an glór cóirphleaistig. Fág spás má atru. Ba chóir go mbeidh na geartha seo I lína dhearch ar bord. Agus gramig leis an mún le teipíd. Anis, chur sup amháin isteach I sup eile. Le ceann, fada amháin iad. Cur písa teipe orthu. Cur an sup fada tríd an bell sa spól. Agus gramig I lór boir é. Tá mu de géirí go bhanaí an spól seo ceangalta leis an sup. Leag an sup agus spól ar bhór na rullaí. Site sna barnaí a chrochaigmuid. Lú deire an tip ada. Seo é an hanla. Tá 2 feil curtha agam I gup an beag. Tharang amach písa sringa agus ceangal leis an gopanaí. Agus chur snáim leis. Fág ag crocha in íochtar é. Buin úsáid as an handla chun an copan a bhoga suas is an nuas. Agus tá maisín ordatha agam. Cur breagán sa chopan agus is féidir leat an maisín ordatha a thástáil.